Ntobanchi by election isato. Tutaraika 2027 hii by election tuko nayo ya Maya Ekerenyo na Siongo yote tutokole chukura somo lembe. Abantu boka bakora uchaguzi tutaetse ichinde chance kwa sababu ukileta vita hiyo vita hawezi ongeza kura hiyo tokole asomo lembe na Kenya kuna mwenyeroche usi tutabe tiamo ndogo suko tiato twara como bobo busi ekanotoramo yoto wade chingu na hili chukura chagusi na chukura kwa swing votes chagusi chigende nsemei serikali ya chilo chigusoche nsemei serikali ya chilo ucho igo mwana unatoa mboli wa gomo morojo mwana weze akora kumyoke bindogocha abotota etego tobe hamo na itora atware amasikani tosikwe na induto na yao kolega asi na wono ayande tosikane mwewa abande barukuru mwina abakora kondama tuyangalika getega yasaba konye ikyagera baragendego abasapota bane babere bagotwara chingoma yabatwara masikana yara yinchorere igongoro bisede watwanya mira mundu takure kaunti ngao ajikonda aina makosa na into alitorega ane tobate dala tari korangi ya bantu amos wega da korangi ya bantu akore ilurangi na mokire kiri ntutoba ngama ngana ito mara na ndi na to korega asi kire wodi to ko banga ebindo bile ngai to aredi baga to korega asi ribata de chikura Tiraba sama chukura na unyenyekevu. Tiraba batia matusi. Basabe kikura arwe program ya Angels wakora. Kirie amusatara akora. Ina itora alende mutuyo. Kuna narenge goche. Nata timo governor. Sengenjonche. No nyandiri mweigweto mogaka kurwa ni gwese gikonyoro chire na ije ngonjo kero musaraba ngateba yaja mbuya ndi no motobwe bukato igoro ntwe kubwako yenyenye gunse ntwerekere nza sengenjo nande te okoraki te koirana bona maskani ari na moete na inche na bangete nande ngateba nambwate political ambition yane na 2032 ninche ngaro muchumbo noti mugirango rocha abanyengwe baminto gakingo cha kungabera mwarenge abarangi baminto bamagwagwa bakimwange cha kondora bube na ingateti gamba rendere kirugike bakomugaka kore 2032 anga masesenya ntaibono na karabo muchumbe na injesu keigoro sengenje no na chiri kuri no ntata na nyore ndomo gotuko na chakire ko gota kobuo muzi gakiniti kali nanda kwa muzi liyo bono rende na kiekio na ande togote kora sinsi kora maya tao kora mabe korege ento geko gokia abantu bamino onde tarera na because yane osonde tarera na because yao ogotera ngore wateruya na tongoro kiekeni bosana no nganje tutakona tiki na hinje na kingo nya kuboria bagusi ba mintu tuachiramo tuatebire na bono kiro muntu mpaka nanya ndo na kamwana gagweta gakontaina egento matiani
ngo kumena kai bakaka mwana kwa manyire gento matiangi ono gaki na inche ndaite kurigiririga tinda chorara singoenda guchi ndakora ari chikurechi muwaka nobo maene mwanjete matiangi usinubulimu ingonyorana matiangi taire tikende ari ona inche mbwa atuchi asengo chigokonyeka onye muri koba sinsia aso mwana ino okurukumatia na inje na ongorigereria abu na inje ma make decision yani lakini gento ngerie kemo ekia kuna kera bantu muramo mubopagei aso bwamo mwaro che serikali nyamira mpaka naomba libonya kubaga tena ki inje ndase serikali hakara turaragira sinini ntoje tubachoini kera yaruwe tujipara teyo no ene yemo abantu baito twetu nyamira nonye ne kilomita yemo lakini kisi chonse bi chikaruyo induto gatiu igoti gatubwaterane tosuke mutu uno mugusi na liora nyare wikire gendo kiao